Solah-solah ngaran montor ni. Cek kepeng dulu. Eh, kurang kepeng ni. Berembe tan beli ne. Ai, nelpon ni. Halo? Oh, main kartu? Piran? Malem? Oh, insyaallah, tao. Oke, sudah. Aduh, lupaq. Ndeq kepeng. Udah aku sih taruh bareng malem. Oh iya, dia araq batur. Sugih no. Kita tokaq utang dulu. Judi bareng malem. Halo dulu. Pendaq, jalan usung pede, lelah ke. Milik gede si montor. Mbe tokaq kepeng. Oh iya, dia ninggal di balik bater. Lalu dulu nih. Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam, Din. Nih, ketumben. Kembe? Singgah kepeng. Jari apa am kepeng? Enggak, inaq, selung-selung rebaq, mau tidak ke rumah sakit. Ya, sakit apa, inaq, weh? Sehat-sehat doang, pakai ngaten. Enggak, unin dokter no jaq, ya, kanker stadium sekeq, unin operasi, butuh 70 juta lah, Bu. Sehingga araq 25 juta, araq tuh. Yo, kembe nak kelueq, ya Allah. Enggak. Ada apa tuh, Mi? Araq kepeng ni laguq kadu siq bayar sekolah hari, Din. Kembe dong. Kak, butuh gati, Kak, ni. Inaq soalnya sakit, Ti. Yan gai tebayah operasi. Mauq, mana aneh lamun lakar milih tebayah nani jaq. Araq kepeng ni laguq 20 juta ni kembe auq, Din. Laguq betul lah kan setelah 5 bulan. Auq aneh, insyaallah. Auq, mana aneh. Bareh kiriman, Maq. Oke. Oke, aneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh. Assalamualaikum, Mat. Waalaikumsalam. Din? Iya. Tukul, Din, tukul. Iya, iya. Kasih. Tumben, Mak. Bisa, ah. Agak, iya, sibuk ke balik. Sibuk apa? Agak dengan toaq no sakit tuh. Sakit apa, ya? Ya, sakit kanker, dia unin dokter no, wi. Stadium sekeq. Iya, dia harus operasi. Oh, iya, nah, muni itu ya. Sehingga kepeng dengan araq. Hah? 1 juta? Akaq. Iya, beo di tanah juluq soal butuh perak 70 ni. Laguq araq selayak sih, Kak, juluq. Ah, araq ni 22 juta, laguq ni, ya, isi kanu no, isi bayar proyek. Sehingga ada juluq, Mas. Gerah dia teriak sedang toaq dia balik. Sakit dan investasi. Laguq isi bayar proyek, araq. Gerah dia teriak. Berembe tak tolong laeq pas besiaq anu, pas tawuran anu, coba ndeq, coba ndeq tu aja. San mate aku gunane. Laguq singgaq be maeh, ya Allah. Gerah dia teriak sih. Oh, aneh aja. Ada juga. Ada yang belum kasih ya. Oh, mau araq kenalan mungkin. Boyaq kali 28 juta. Jadi joko 70 lagi. Aran kita udah anu, iklan, situs pinjaman online. Coba iye buka, bareh kirim anu, ah. Araq link? Link. Oh, araq yang mana kiriman? Boleh transfer. Oke. Oh, mudah. Makasih ya. Sorry, Bang, mengganggu nih. Tem karu nih. Silaq. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka link dulu, dulu, Pak. Cek kepeng dulu, dulu. Wih, penoq kepeng tadi je. Araq siq betaroq, araq siq beli motor, bareng. Sugih, je. Coba buka link saq tekirim siq Pak Selamet baruq. Enggaq araq 28 juta. Wih, jaq lueq wah kepeng gini. Senang gue. Assalamualaikum, Inaq. Waalaikumsalam, Dek. Apa lagi? Napi kabar, Inaq, nani sehat? Sehat. Laguq Udin, meniq niki basen, mesti ke kepeng tiang, ngan operasi pelinggihin. Nino baraq meni siq Udin. Ya, mbe terus lain Udin nani? Ndeq taon, ndeq uleq deh. Wah, telepon-telepon laguq ndeq aktif HP, Inaq. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, telepon sini, telepon, telepon. Ayo, ayo. Sampai kabar nani, Nak? Sehat. Baru sakit, Nak. Laguq, Maq Udin bebaraq inaq ie sakit. Wah, singgaq kepeng 22 juta, Maq Ani. Ndeq nini lampaq. Oh, iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita baju dulu. Tetu jaq ie balen Udin laguq. Tetu ni wah balen Udin. Wah. Udin nani terakhir taun bebajah utang. Minal kepeng, lalu dina gini, baik waktu selamat kan jadi dengan bantu utang. Aku dik milik naon, lalu nani harus bajah. Aku ni narat Udin ya ini. Duh, terserahan pokoknya ni harus bajah, side bajah kebe. Enggak, bale ni doang, bedoe. Jualan bae. Tiang endah, Inaq, bayar sekolah hari ini, Inaq. Lamun tiang jaq lemaan bae, Inaq, oh. Jual lo bale. Nggih, anu meno jaq anti garing sebulan dulu. Nggih, meno aneh, Inaq. Awas sampai bajah.